Helo, sut ydych chi? A chroeso i'r benod diweddara yng Nghyfres Codi Gweithdy Pedair Cainc. Mae'n fore bendigedig yma yn Sir Gyfyrddin bore yma. Mae ar ôl rhyw 4 diwrnod o niwl gwbl drwchus. Yr heulwen allan i gynnysu'r tir neu roi... Defaid fan hyn yn dod i ddeud helo. Ond hynny dwi eisiau ddangos i chi ddiw. Ydy'r gweithdy. Fel y gwelwch chi, mae'r gweithdy pen ucha'r bryn y fanna yn torheilo dawn res, gwan, yr heulwen y mis Rhagfyr. A hie'r newydd mawr ydy bod y gwaith cladio erbyn hyn wedi'w gwblhau. Rhywbeth efnos rwan, ond diolch mi jyst dal. Fel y gwelwch chi, mae'r adeilad, mae'r gweithdy yn edrych yn fendigedig y fanna ar ben ucha'r bryn. Mae'n eistedd yn braf iawn, cysgod. Coedydd sycamor na i'r dde. Bore da, defaid, ydych chi'n o lew? Ond swn i yn es, achos yn ytrach yn mod i'n trafod be dwi wedi bod yn brysur yn ei wneud o ben isiau'r cae, dew am un. Gweithdy bellter i ffwr yn dydy, ys ein haws o beth uffar i gerdded i dop y bryn yn es at y gweithdy ymsach, felly un eiliad o'n. Dyma ni felly, dyma'r gwaith cladio, mae wedi gwblhau fel y gwelwch chi. Dwi wedi gweithio holl ffordd fyny i grib y to erbyn hyn, felly mae'r adeilad wan yn sych rhag bob un tywydd fydd yn dod fyny'r dyffryn yma, yn law yn un hindda felly. A fel y gwelwch chi, mae'n edrych am dod idog, dwi wrth y modd efo'r gorffeniad yma felly. Achos un o'r penderfyniadau nes i wrth ddewis sydd ath o gladio ffwn weld ar ochr y gweithdy. Rynu benderfynes i oedd cael pren o'r felin efo'r math yma o ymyl, sef ymyl byw neu live edge neu weenie edge, fel mae rhai yn ei alw felly. Mantais mawr hyn, chdi bach yn gynt i'w godi a dweud gwir, fy bydda bob un darn o bren efo ymyl gwbl sydd. Wel, fyddech chi angen un siŵr ydyn, efo bob un ymyl, efo fod yr un bwlch rhwng bob un plencyn yn rhedeg yn gwbl lorweddol i'w gilydd ar yr un lefel. Neu mi fydd eich llygad yn gweld bod rhywbeth o'i le lle mae'n tynnu'ch llygad unrhyw gamgymeriad bach fel yna. Ond trwy gael pren fel un efo ymyl byw, wel, mae chdi bach yn gynt a felly yn haws yn dydi i'w godi. Yna'n wedi arbad dyddio i mi, mae'n siŵr. Ond os roi draw fan hyn, fel y gwelwch chi, fan hyn wrth gwrs, da'i'n parcio'r fan waith, a hwn di'r drws fach ar yr ochr, a mae'r ochr gyfan wedi'w gwblhau. Dyna'r olygfa lawr y dyffryn unwaith eto. Mae'n orffiniad, mae'n reit hyfryd, mae rhai wedi dweud bod o'n edrych fatha rhyw gaban yn canol Nebraska neu Alaska neu rhywle felly. Dra i ddall yn iawn lle mae'r ddelwedd yna wedi codi felly. Un o'r pethau benderfynes i hefyd wrth godi'r holl glading, lle fod 2 blencyn lle'n cwrdd ei gilydd ben wrth ben, mae rhai yn dweud dylai stagro yr uniadau yna drwyddi draw felly. Ond hynny o'n i'n deimlo wedyn gan gofio bod y pren yma wedi dod yn syth ar felin, a felly dal yn gymarol lyb wrth i'r pren sychu. Mae'n beryg wedyn y bydd yr uniadau yna wedyn yn dechrau agor, a bydd hynna o bosib yn gadael i'r tywydd ganfod ei ffordd fewn nes tuag at strwythur y gweithdy. Felly hynny dwi'n wedi wneud wedyn, ydy gosod yr uniadau i gyd yn un rhes bron y tu ôl i'r plencyn yma bren, a wedyn hoelio y plencyn yma wedyn i guddio'r uniadau rhag yr elfenna. Dwi'n meddwl fod o'n gweithio'n o lew, oherwydd mae rhyw gydnaws felly a steil yr adeilad felly. Os gofiwch chi, os ei agor y drws, dyma ni'r tu fewn yn dweud, mae'r holl byst mawr strwythurol yma falle. Mae'n bethau nodweddiadol rhywsut yn dydyn o dyluniad y strwythur. A wedyn, o belltar wedyn, mae'r steil yna rhywsut, yna rhyw barhad iddi hefyd ar y tu allan. O belltar yn des, chi'n meddwl, mae rhai o'r pys strwythurol ydynt felly. Mae'n rhyw
Dutch bach reit braf yn hynna am hwn i felly, wedyn os hwn i rownd i'r ochr yma. Fan hyn hwn fydd y drws llwytha mawr ynde. Wedyn fel y gwelwch chi, mae'r gwaith cladio, mae'n edrych yn neis iawn dydi o bob ongl. Hyd yn oed, a rhoi rownd i fan hyn, rownd yr ochr gefn. Yn ochr fi fawr neb yn ei weld sy'n bechod. Ia, mae i gyd yn edrych yn daclus iawn. Yna'n hapus iawn efo fo wir. Ia, felly, Douglas Fir, a cymysgedd Douglas Fir a Llarwydd ydy'r cladding yma. Fe ddaeth o'i gyd o'r felin goed leol i mi fan hyn, sef coed Dinefwr, draw yn Ffair y Fach, a chyn hynny y by'n tyfu mewn coedwig yn y Gelli Aur. A ia, ar y pwynt yma, ddech mae'r holl waith trwm efo pren glyb wedi warfan bellach. Oedd hi'n dipyn o her i godi'r darna yma, rhai yn nhw'n mysio rhyw 4 metr a hanner o hyd yr un ac yn lyb. O'na dipyn o bwysau yn nhw, oedd yn dipyn o job codi un i'r fan lle ddech chi eisiau fo, a wedyn mynd efo'r gwn hoelio. Felly, mwchar a teg, ys i chydig o help am chydig o ddyddiad. Oedd Alex yn Nghymydog, oedd Aled sy'n codi tŷ yng Nghapel Isiac ar un o bryd. Oedd Llyr ym mrawd yng Nghyfrath, a oedd Jod Onnath, ffrind i mis yn sair, felly oll helpu am ryw ddiwrnod i ddau. Dych o'i godi'r holl waith cladio yma fi ath o fyny mewn dim o dro wedyn. Ond ia, rhywbeth braf iawn o'n gwybod bod yr holl waith, neu'r hynny o waith sy'n weddill oll ar y tu fewn bellach. Ia, fydda i wedi cuddio o'n rhag yr elfenna, fydda i'n lyb at yng nghroen wedi oeri fel mae'r dydd wan yn dechrau yn fyrach ac yn fyrach yn byrhau, felly yn oer yn bora ac yn oer yn y nos, a'r glaw yn oer hefyd yn dydi. Ond ia, na i adael i ymuno ar y tro, na i adael i chi wynhau y tywydd braf yma, mwyddill y brawn. Oce, o wyl chi fan.